Is Misha Rosanna Níwéalainn, drasta mé scoilmhara I Mathair Fílte. Drasta mé háiste wathairortaí agus háiste Monaninbhir. Chéich mé heall I Mathairortaí agus 3 heall I Monaninbhir. Fic mé géice é éire siúanú, mar nuair thu mé higgin gilteacht agus mé I mbliana 8, bhí mé chríostí an sanáit agus bhí mé gcónaí géirí gol arás. Siad an ghfuil sé antáhachtach an gillig a bheith agat, mar gurbí ar deanga guithe agus ba chóirdaoin a bheith albalta I usaid cuiminic agus is féidir linn. Fa láthair tá méid staidir ar ollscoil na Banrinne I Melfirste, tá méid Johnny staidir ar leighsan sin. An rud is fearr lomsa faoin Gaeilge na cairde a rinn mé agus méid usaid na Gaeilge. Anois imríonn pell Gaelach 3 Gaeilge ar oireann lean Gaeilge agus is spráil mé. An seanachal is fearr lom na is fearr cairde na óir.